buala bolau ta buat kina berisang no aja timisita timisita risang no aja bolau ta buah mana mama ini aga buah mana ta utnunca oh buah mana buah banana buah banana buah banana tuh bolu nunca buah banana buah buah banana tuh bolu nunca bolu mau ina ora ye buah banana ini tanah lo deh nani buah banana abluat yo Era na matéria. Ah! Boa, mano, na palha!